Baik, sahabat krok-krok, saya akan membuat tutorial bagaimana kita membuat obat herbal batuk yang nggak sembuh-sembuh ya. Pertama-tama tuh kita siapkan ini, jahe ya, ini jahe ya, jahe. Kemudian tiga siung bawang merah ya. Karena madu saya tuh habis, madunya saya gunakan madu yang ada aja ya. Sebenarnya saya biasanya menggunakan kelapa honey ya, tapi ini gunakan yang ada aja deh ya, karena kebetulan lagi batuk ya. Nah, di sini juga saya siapkan air hangatnya ya. Ini yang pertama, siapkan jahe, kemudian bawang merah ya. Oke ya, ini nanti kita parut menggunakan parutan ini ya, seperti ini ya. Nah, seperti ini, siapkan parutan ini, kemudian siapkan bawang 3 siung, kemudian jahenya ya. Ini nanti akan kita parut ya. Ini siapkan juga untuk tempatnya nanti ya. Oke, kita lanjut dulu. Jadi kita parut seperti ini ya. Kita parut seperti ini. Setelah kita parut seperti ini ya, jahe dan bawang merahnya. Selanjutnya ini kita masukkan ke gelas. Masukin tuh sini. Nah, ini juga jahenya kita masukin juga, jahenya ya. Kalau untuk sekali minum ya, untuk sekali minum. Nah, habis seperti ini kita kasih air yang udah kita siapkan tadi dikit aja, hanya untuk memperlancar aja. Air hangat ini, yang air panas ini kita tuang ke sini, lihat tuh, sampai asapnya kan. Nah, segitu aja tuh airnya tuh. Lihat ya, airnya tuh cuman sedikit aja. Nah, itu. Kita aduk gini. Ya, kita diamkan dulu sampai agak nggak terlalu panas. Lalu kita tuangkan madu ya. Madu ini 2 sendok. Ini baru 1 sendok. Masukkan juga ke sini. Kayak campuran jahe dan atau bawang merah tadi. Itu baru 1. Lanjutnya 1 kali lagi kita tuangkan madunya ya. Madunya kita tuangkan 1 sendok lagi. Lebih mantap kalau madu asli ya. Nah, kita aduk merata begitu. Kita tunggu beberapa saat. Nah, setelah tunggu agak mulai hangat, baru kita seruput ya. Ini dengan ampas-ampasnya langsung kita minum ya. Kita kunyah-kunyah gitu. Wah, luar biasa. Langsung hangat di tenggorokan. Saya udah baru siang tadi itu agak batuk, tapi karena udah tahu obat herbalnya, jadi saya nggak ragu juga untuk minum gitu ya. Oke ya, sahabat krok-krok, itu tadi tutorial cara membuat herbal yang paling manjur untuk batuk menahu, untuk batuk yang nggak sembuh-sembuh ya. Itu adalah herbal rutin yang kami pakai dalam tradisi krok-krok ya. Oke ya, salam sehat untuk kita semua.